Ah, am fore heulog hyfryd. O, wel, mi oedd hi'n fore heulog hyfryd. Mae hwnna'n edrych fel cwmwl glaw. O, esgusodwch fi, fyddai nôl mewn chwinciad chwanen. Falle bydd angen hon arnai. Mae'n lliwgar yn dyw i, yn llawn o liwiau'r enfys. Melyn, oren, pinc. Mae lliwiau'r ymbarela yma wedi f'atgoffa i am stori, stori am enfys a sut cafodd hi ei lliwiau. Hoffech chi ei chlywed? Dwi'n caru adrodd stori. Roedd Cochyn yn pacio'i ges yn barod i fynd i aros gyda'i gefndryd yn ei gardd ar ochr arall y dre. Er ei bod yn deulu iddo, doedd Cochyn erioed wedi eu cyfarfod o'r blaen, ac o, roedd e wedi cyffroi! A phan roedd Cochyn yn cyffroi, roedd e'n canu ac yn dawnsio mewn hapusrwydd. Ond dim ond dau allan o dri o'i dalentau oedd canu a dawnsio. Roedd gan Cochyn dalent arall, un sy'n anarferol iawn i aderyn. Roedd Cochyn yn gallu peintio! Felly, byddai'r un trip o adre'n gyflawn heb iddo bacio'i ges yn llawn paent. Caeodd Cochyn y ces a hedfan i ardd ei gefndryd. Roedd Cochyn wrth ei fodd yn cael cyfarfod â'i gefndryd am y tro cyntaf, ac fe ddawnsiodd a chanodd nerth ei big bach. Roedden nhw wedi cynhyrfu'n lân yn ei gyfarfod ef hefyd, ac fe ddawnsiodd yr adar, neidiodd y goeden, a sbonciodd y nythod a'r ces gyda'r cyffro a hwyl. Ar ôl dawnsio, dangosodd y cefndryd ei gardd i Cochyn. Hedfanon nhw drwy'r awyr heibio'r tŷ gyda'i flodau pert a glanio nôl wrth droed y goeden. Trodd Cochyn at un o'i gefndryd. Roedd ar fin dweud ei enw pan gofiodd, o, wps! Doedd ganddo ddim syniad o enwe neb! Yn ei gyffro, roedd e wedi anghofio cyflwyno'i hun, a chlywed enwe pawb arall. O, Cochyn dwi, be 'di'ch enwe chi? Melyn, pinc, gwyrdd, porffor, oren, glas, atebodd yr adar, un wrth un. Wel, lliwiau yw rheina. Ych chi 'di cael eich enwi ar ôl lliwiau? Doedd yr adar ddim yn gallu gwneud pen na chynffon o'r hyn roedd Cochyn yn ei ddweud. Roedden nhw wedi'u henwi ar ôl lliwiau. Ond pam? Doedd ganddyn nhw ddim lliw. Am ryfedd. Roedd yr adar yn llawn cwestiynau ac eisiau gwybod sut roedd pob lliw'n edrych. Dangosodd Cochyn ei botiau paent iddyn nhw. Dyma'r lliw coch. Dwi'n goch, a dacw melyn. Pinc yw hwnna'n fanna, a dyna gwyrdd. Porffor yw hwnna, dacw oren, a hwnna yw'r lliw glas. A phan dwi'n peintio, dwi'n defnyddio'r lliwiau yma a llwyth o rai eraill i ddangos beth yw beth. Fel be? gofynnodd Melyn. Wel, mae'r haul yn felyn, atebodd Cochyn. Felly, pan dwi'n peintio'r haul mewn llun, dwi'n ei wneud yn felyn. Mae'r gwair yn wyrdd, ac felly pan dwi'n peintio llun o wair, dwi'n ei wneud yn wyrdd. O, beth yw lliw adar, te? holodd Glas. Dangosodd Cochyn ei lyfr peintio i'r criw, gan esbonio bod 'na adar o bob lliw a llun i'w cael yn y byd. Mae parotiaid yn gallu bod yn bob math o liwiau. Mae hwn yn wyrdd, a'r un yma'n las. Mae'r frân yn ddu, ac mae rhai colomennod yn wyn. Roedd yr adar bach wedi synnu'n lân o weld bod adar yn lliwiau gwahanol. Roedden nhw eisiau bod yn lliwgar hefyd. Chi'n cofio fi'n sôn gynna bod gan Cochyn dalent am beintio? Ydych? Grêt! Ond, ydych chi erioed wedi meddwl sut gall y deryn sydd heb fysedd gydio mewn brwsh paent? Wel, dyw e ddim! Mae Cochyn yn peintio gyda hud a lledrith arbennig iawn. Dangosa i chi sut. Gofynnodd Cochyn i bawb hedfan i le yn yr ardd oedd yr un lliw â'u henwe nhw. Unwaith iddyn nhw lanio, roedd angen i'r adar drydar y frawddeg hyd, sef, Gwydden uchel gyda fi! Dyma'r lliw, fy enw i! Ac un wrth un, fe drodd yr adar yr un lliw â'i henwe. Roedd yr adar bach wrth eu bodd gyda'i lliwiau newydd, ac aethon nhw ar wib i'w dangos i'w ffrindiau yn yr ardd. Daeth cwmwl o law a dyfetha hwyl yr adar, ac i ffwrdd â nhw i swatio. Ond barodd y glaw ddim yn hir. O! Daeth yr haul mas a rhywbeth arbennig iawn hefyd. Chi'n gwybod beth oedd e? Ie, enfys! Os yw glaw a haul yn digwydd yr un pryd, mae enfys yn ymddangos! A wyddoch chi beth? Am y tro cyntaf erioed, sylwodd yr adar bod yr enfys yr un saeth lliw â nhw. Beth am i ni atgoffa'n hunan o liwiau'r enfys, ie? Mae gen i gân i'n helpu ni. Un, dau, tri. Dyma hi! Coch a melyn a phinc a gwyrdd, porffor ac oren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, Lliwiau'r enfys hardd. Bwa fri uwchben, bwa fri uwchben, a'r haul yn disgleirio i lawr. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Coch a melyn a phinc a gwyrdd, porffor ac oren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Enfys yn yr ardd, enfys yn yr ardd, a'r glaw yn diferu lawr. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Coch a melyn a phinc a gwyrdd, porffor ac oren a glas. Dyma liwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. Dwi'n caru can hwyliog a stori dda. Ydych chi? O, gwych! Tan tro nesaf felly, ta-ra!